Jotono lamsogo ketal video o notification faiga Government of Tripura Directorate of Secondary Education ni faisingtai je tabo madhyamik pass khlaijak o bosoro borokni bagui o notice tumung no norok Vidya Jyoti School o admission ongna hinkhe online o apply ma khlainai Science Arts Commerce jesapano nawi porna hinkhe norok online o apply ma khlainai te khama o rwjakha admission criteria eba guideline hingkhe chwng guideline kaisa khe nailaiwano tamo guideline rwjakha puila o tongo norok class 11 o admission khlaina hinkhe Vidya Jyoti School o online apply ma khlainai te kuno faisingtwi mane offline ongthuk jesa ongthuk norok apply ma khlaiya apply khlaina thangkha hinkhe online tino ma khlainai 2 number o tongo Tripura haste ni jesa Vidya Jyoti School o phano admission ongui mano norokni bumung selection ongnai norokni madhyamik ni marks ni onujai jodi norok science stream o jodi nawi porna hinkhe norokni science mathematics te english o kaitham subject ni mark no naiwi norokni merit list nongkhornai te norok jodi maths jodi nawi porna muchugo hinkhe puila o je school o norok admission ongnai puila no norok maths o school o maths ability da tong nai nadi oboni pore norok apply khlaidi te tongo norok arts eba humanities commerce stream o jodi nawi porna hinkhe norokni SST English o subject rokni bisingtwi norok mane subject o bwswk marks mankha oboni bisingtwi norokni merit list nongkhornai te bo sajakha 2024 te 2025 o BCO madhyamik pass khlainai rok admission ongjaya tongkha hinkhe taklai admission khlaiwi mano te borokni tamo nangnai tamo submit khlaina nangnai hinkhe kaisa self declaration hinui kaisa tamsanai submit khlaina nangnai abo tamni bagui hinkhe thangnai BCO tamoni bagui admission naiwi maya problem tamo obono oro tisaui ma phunuknai eba ma ronai oro sajaka admission norokni reservation ni bisingtwi se ongnai je reservation norms ni bisingtwi no norokni admission ongnai mane ST SC OBC omtwhai category ni bisingtwi norokno admission najaknai te oro sajaka council ni jorao joto norok original document no twlangwi thangmani bagui norokni merit list wngkha school ni website eba notice board o norok manui mannai te sajaka form fill up khaifuru kisa naisomwi khainani bagui je kaham kai check khaimani pore norok submit khlaidi mango rwjakha bahai online application khlainani A to Z joto sawi norok login khaina nangnai www.vidyajyotischool.co website o norok mobile eba jesa laptop phano wngkha nije sak baithang khlaina hinkhe puila o omtwi login khlaiwi nadi norok oro thangwi online admission link o click khlaidi omopaikha hinkhe register now link o click khlaidi omopaikha hinkhe registration page open ongnai norok oro email ID suidi norokni eba kwrwi hinkhe guardian ni phano rwwi mano te application full bumung rwna nangnai te password rwdi password minimum 6ta mane word suina nangnai ta omopaikha hinkhe 6 number o rijak my profile oro habdi obo habmani pore norok photo marinai passport size photo maximum bini 50 KB ongna nangnai te signature hinkhe 20 KB te JPG JPEG format omahai khlaina nangnai oro sajaka norokno 3ta stream o no admission khlaiwi mano maximum norok 3ta school o application khlaiwi mano eba apply khlaiwi mano।
tebo sajaka norokni signature tei photo kaham kai rwna nangnai tei kono document jodi mistake rok tongo hinkhe norokni bo pore cancel fano ongoi mano mane merit list o bumung phaiya fano ongoi mano tei sajaka form fill up khai mani pore kaham khai check khlaimani pore norok submit khlai di jodi mistake rok tongkha hinkhe thik khlai na di thik khlaiya mani jodi submit khaijaka hinkhe norok no bo cancel fano ongoi mano tei merit list o nongkhorya fano ongoi mano tei sajaka ro masa borok waisa ni bisi application khlaiui manya tei sajaka norokni application khaimani pore kaisa acknowledgement manai o acknowledgement no norok print out khaiui eba pdf khaifano kaisa safety jagao tongnani bagui jate obo kwmangui thaingjak norok jodi pore o tebo sar login khlaina hinkhe norokni je email id rwmani tei password rwmani omo bai no norok login khaiui mannano tei sajaka norok password rok jodi tongmung no paui thangka hinkhe wanana kwrwi forget rwui password tebo nawi manano khamao tebo rijak norokni date mane bufuro tamongnai ongya amtui rok norokni application start ongnai 16 May mas 2025 mane May mas no o mas o tini phano hinui mankha tini ni simi no norok application form fill up khaimannai 12 ta ni simi tei 20 tarik May mas 2025 ni sarik ni 4 ta jora tei norokni first merit list nongkhornai 21 tarik 5 mas 2025 tei o merit list nongkhornai rokni counseling ongnai 23 tarik 5 mas 2025 tei second merit list nongkhornai 24 tarik 5 mas 2025 tei second merit list nongkhornai rokni counseling ongnai 27 tarik 5 mas 2025 o norokni first merit list o nongkhorya hampano norok kisa naisingdi second merit list phano nongkhorui mano tamoni hinkhe onek borok first counseling thaingya phano ongoi mano hinkhe borokni seat o norok manui mano tei kwbangma school o borokni jodi merit list 2 ta nongkhorka hinkhe tei kaisa jaga thango tei kaisa jaga thangya hinkhe o jaga phano norokni merit list nongkhorui mano second time o ta tei bo sajaka counseling bagui school o jari jari school o notice rwjaknai tei admission je 11 o admission tongnai rok 31 tarik 5 mas 2025 ni bisingo jotono complete admission ma khlai rwnai tei jotono sajaka school ni bwkhaktwi help manna bagui eba school ni bwkhaktwi help khlaijakna bagui jotono jate admission kaham khlai khlaimanna bagui school ni bwkhaktwi help khlaijaknai amtui ta class start ongnai eba chengjaknai 2 June 2025 eba mane 2 June ta haya hinkhe 9 June 2025 ni simi phano norokni class chengjaknai jotono kha khlaio buji mankhana hinai tongmung no kisa misa chaya tongkha hinkhe nakardi ang nakarmung sano tei subscribe khlaiya kho hinkhe khlaiui rwna tapukdi jotono hambai tei kaisa video o malai phio ano।